upacara sa'i, berapa hari bulan Zulhijjah wukuf di Arafah, melontar jamarat dengan berapa batu dan batu sebesar apa, semua mesti ikut cara Rasulullah SAW. Betul tak? Tidak cukup sekedar ikhlas, ikut cara Rasul. Ini yang kita coba bongkar esok insya-Allah dari jam 2 hingga jam 4 petang. Esok kalau tak salah di Doha. Silakan hadir. Kita bukan belajar tentang sebagaimana cara melaksanakan haji, tapi kita lebih kepada falsafah. Falsafah. InsyaAllah saya sudah sediakan ada 3 muta kaedah-kaedah amal diterima, ada 12 falsafah haji, amalan dan bacaan dalam haji dan umrah. Yang ketiga, ciri-ciri haji mabrur. InsyaAllah kita yang selalu berpeluang untuk ke Mekah bila-bila masa jalan darat, bagus kalau kita tahu itu, Masya Allah. Hadirin dan hadirat rahimakumullah, kita ingat, hadirin dan hadirat, hikmah dalam Islam sangat mustahab. Hikmah dalam Islam sangat-sangat penting. Tolong ikuti firman Allah, kalau tidak keliru ayat 282 dari surat Al-Baqarah. Tolong ikuti. Yu'til hikmah man yasha wa man yu'tal hikmah faqad utiya khairan katsira. Allah memberi hikmah kepada siapa yang Dia kehendaki, dan barang siapa yang diberi al-hikmah bermakna dia telah diberi kebaikan yang banyak, khairan katsira. Kita kan selalu dengar orang-orang Arab apabila dia ingin menyatakan thank you, syukran, dia selalu sebut jazakallahu khairan katsira. Itu sebenarnya yang lebih Islami. Syukran ni macam thank you saja, terima kasih bahasa kita. Sebenarnya yang lebih Islami, bila orang berjasa pada kita, katakan jazakallahu khairan. Kedudukannya sama dengan assalamualaikum, berbanding good night, good morning dan lain-lain, selamat pagi. Itu macam thank you. Tapi kedudukan jazakallahu khairan dia lebih dalam lagi daripada sekedar thank you. Apa makna khairan katsira? Kebaikan yang banyak. Ustaz ulang sekali lagi terjemahan ayat. Allah memberi hikmah kepada siapa yang Dia kehendaki, dan barang siapa yang dianugerahkan Allah kepadanya al-hikmah bermakna ia telah mendapat kebaikan yang banyak. Nah, apa makna hikmah? Hadirin dan hadirat, hikmah ada 2 jenis. Hikmah ilmiah dan hikmah amaliyah. Tolong ulang, hikmah ilmiah. Sekali lagi, hikmah ilmiah, hikmah amaliyah. Ada 2 jenis. Hikmah ilmiah yaitu hikmah yang berpaksi kepada knowledge, ilmu. Hikmah amaliyah yaitu hikmah yang berpaksi kepada amalan. Nah, bapak-bapak dan ibu-ibu, di antara 2 hikmah ini, mana yang kita patut dahulukan? Ilmiah atau amaliyah? Ilmiah atau amaliyah? Ilmiah. Ilmiah. Kata para sahabat, al-imam
Maaf, tolong ikuti. Al-ilmu imamul amal wal amalu tabi'u. Ilmu adalah imamnya amal, dan amal mengikut sahaja. Dengan kata lain, ilmu itu imam, amal makmum. Betul tak? Mesti ada ilmu dulu, barulah kita beramal. Disinilah rahasianya. Mengapa dua kalimat syahadat disebut dahulu, baru salat, puasa, zakat, haji? Betul tak? Salat, puasa, zakat, haji lebih kepada amalan. Knowledge-mu tentang Allah, knowledge-mu tentang Muhammad mesti dahulu. Tauhidkan dia. Salatmu mesti untuk dia, Allah yang Maha Esa. Salatmu mesti ikut cara Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Betul tak? Salat yang sempurna perlu dua knowledge tersebut. Yes. Itu sebabnya kaedah menyebut, tolong ikuti, al-ilmu muqaddamun alal amal. Ilmu mestilah didahulukan baru amal. Bapak-bapak dan ibu-ibu dengar dalam Al-Quranul Karim menyebut ata'na wa sami'na atau sami'na wa ata'na. Kami dengar dan kami taati. Betul tak? Dengar ini himpun knowledge, taati amal. Kemana-mana kita bawa itu. Itu sebabnya bapak-bapak dan ibu-ibu tidak cukup kalau keislaman kita sekedar keislaman keturunan. Kita perlu tambah knowledge dari sumber asalnya, Quran dan Sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jangan tersinggung kalau saya katakan, kalau ada non-Muslim yang masuk Islam di Indonesia ke, di Malaysia ke, orang Cina ke, orang India ke, orang Eropah ke, orang Amerika, baru 3 tahun Islam, tapi dia kaji keislaman itu. Betul tak? Kualiti keislamannya walaupun baru 3 tahun lebih tinggi daripada yang sudah 50 tahun dalam Islam, hanya Islam keturunan. Minta maaf, jangan tersinggung. Betul tak? Kita tidak cakap perkara yang sebenar. Anggap saja ini motivasi. Betul tak Pak? Quran, Sunnah Nabi kita kena. Dan saya melihat orang-orang di Qatar ini berpeluang sungguh untuk mendapatkan knowledge yang banyak melalui televisyen, melalui buku-bukunya. Allahu Akbar. Manfaatkan masa sebaik-baiknya selagi berada di sini. Kita sudah tak fikir lagi masalah biaya hidup. Betul tak Pak? Relatif lebih tinggi gaji daripada orang-orang di tanah air. Oleh sebab itu, kita berpeluang tak sebenarnya untuk menambah ilmu. Kita fasih berbahasa Inggris, sumber-sumber dari Inggris, Masya Allah. Masalahnya mau tak mau saja. Bapak-bapak dan ibu-ibu yang dihormati sekalian, itu sebabnya di dalam kertas yang saya sediakan untuk hari Sabtu nanti, ketika Luqman ditanya, kata Luqman, apabila kamu memiliki sesuatu di atas muka bumi ini, satu-satunya, wahai Luqman, yang satu-satunya itu yang patut saya miliki itu apa dia? Kata Luqman, ad-din. Ad-din. Apa makna ad-din? Agama. Lalu sahabat bertanya lagi, ya Luqman,